Amen abangke Khoya Sing Bongrung, neli rong abang Langthing Phangcho rong. Laso alam aphuthak alam non neli kaningje abangke la LAMPS along nelitum candidate kethur alam doikoklo lapen la alanglitum nelitum aphan la jitu opposition a party atum nelitum aphan nangpu la alangli Dorsing Singnar kaningje pen alam neliphan nangpu-iklo je a phone nangchelo abang ta 10:30 apor anlo. Thik neli ta kangri kangkrang pen. Amatsi alangli abang nangputhulang neliphan ta withdraw noi pulo. Lasi laso alam pen ta penang an nangpu-iklang. Pen nangkarju nangpater tok ta do-ik-o. Aphrang si ke neliphan abangke nangpu-iklo, la Congress I along pensi, neli ta aphrang ke Congress I lo, sitame neli ke la Bangalore Karnataka pen vangjui pen aphi ke la MLA laso election pen jutdet aphi ke neli dak nangchelelo Karbi Anglong ladak la Phuloni district nangchele-iklo sitame neli abangke halatum a party abang choi-ik pu amatsi neli ke APHLC anat abangsi neli ke lodun-ik choklo. Amat laso alam aphuthak alam abangke alangli abang aning nangcherengno pen ajoine penlo neliphan nangarjutap nangarjuphrulo. Ta o nane pen atangka alanglitum along pensi vandet lasak dak pensi APHLC lahai kethur pu nangthan-iklo. Lahai alangli abang voice record nangbipi-ikkoklo lasi neli abangke Congress I anat abangke ning dokde. Pen na, nening hanghe pusi neli ke lapu anat APHLC anat abangsi dun-ik juilo. Lasi neli non anta la APHLC anat abangsi do-ik thiplang lapen la nelitum klemrappet APHLC party lapen la nelitum an abangke la nelitum secretary president atum anta nelitum non anta lapusi do thiplang. Lasi alangli abangke neliphan nangpulo je Hemari Teron asopo Sanjeev Teron along pensi poisa KNC APHLC thur kethurdun ma pu lahai ta nangarju-iklo. Lasi poisa ta vandet pusi nangpu-ik sita neli ke chingki ta longle pen alangliphan ta Dorsing Singnar aphan ta neli ke chingki longle pinlang. Laso aphrang pen ke. Anke la non LAMPS, nelitum along LAMPS along la candidate kethur la bang krepho angbong sitame nelitum laso atengsi nelitum keklempon kedampon sitame nelitum laso ateng pensi dodam-ikbom. Nelitum chingki longle. Lasi alanglitum aphan ta neli la abangke, neli ahin pen abangke hingno pusi pu-ik nangkoklo. Lasi la Congress I anat abangke neli ke nening hanghedetlo. Lasi pu APHLC anat abangsi neli ke non anta lapusi do-ikbom. Lasi alangli abang neliphan voice record pachethang abangke la abangke choi-ik-edetlo. Inut a leader, inut a candidate pu-ik abangke la Dorsing Singnar abang alangli abang kaningje dam abang choi-ik-edetlo. Laso abangke neli lasi diya chohang-iklo la alangli Timung asangho atum aphan ik ta. Kadokave la nelitum klemrappet APHLC mate la nelitum kachesongbom. Sisi laso aphuthak arat atum an aphan ta neli ahin pen abang choningri-iklo. Lasi halaso alam abangke neli mo pen ta than-iklo, kangri kangkrang. Laso ajoine pen neliphan phone nanglo pen nangkarjutap nangtarlip-ik-o. Lasi neli ke laso alam pen abang masi non pini la rat along sitame neli diya chohang-iklo. Teron sangho. Neli men Longki Terang, lapen ke neli Phuloni Constituency Committee along advisor akam si klembom. Lasi anisi la Congress atum neliphan abangke BJP pu amen pensi APHLC aticket ke pi pu alam abangke la abangke ahok kali. Athema neli abangke ho damtang MP election penang pen ningkan pho aphrang pensi neli ke APHLC akam si klembom. Lapen ke ako la non damtang MAC election sitame neli khi neli dat kadokave pen chipidun pen neli jakong ne horang chipidun pen sitame neli ke APHLC akam si klembom. Lapen ke hosot pen sitame neli kecheng ahut pen sitame neli rong along jitu polling committee along sitame neli advisor mate BDC si pidunbom je non boi abangke khei lapen longri kesung apor apotsi lasi APHLC si dothip nangji pusi neli ke anuttin aphan sitame thandun lapen laso ajoine pensi nelitum abangke hala dak nelitum polling along sitame APHLC hai tame hai tame. Lasi lalo Dorsing Singnar jitu neliphan nangpinrem atenglo, laso abang neli tame honduklo. Athema alangli sonson neliphan abang jongsi BJP amonit pu nangki-ir ba nangkarbok abangke neli pudamji abang lapu-anlo. Dorsing Singnar abang sitame damtang aphrang abangke BJP akam si klembom, lake jok ta chini, lapen ke alangli sitame, la MAC election aphrang aphrang si alangli sitame Congress nangjoindun, Congress join pensi alangli ticket ke-en. Lasi lason abang thekdak, je neliphan abang ke nandet jong lem election along abang neli ke chepahaidundet, lapen ke Omphu Teronpi sitame chepahaidundet ajoine si latum abang ke BJP pin ajoine si kehai pusi alangtum nelitum aphan arboklo, tame labang ningduk alamlo. Athema neli pudamji ke lalo je Dorsing Rong Singnar abang ason son abang ke alangli BJP pen vangji Congress along chudamtang MAC election along chedamdun sitame. Alangli ko-anlo kehai, ilitum rat tame thekdaklo. Phuloni constituency along abang ke 2022 ahongkha pen alangli along abang ke 502 bak throksi ni si do. Lapen langdamlo pulo tangte alangli sitame chematha nangji, la non nelitum aphan, nelitum Hadaron LAMPS along 1000 angbong pen neli sitame 3000 an le dungkai kelong pen ajoine si labang ke neli kelong laso pen sitame alangli ke neliphan nangpinremlo. Lasi lason son thakthak alangli sitame son ningjejedet nangji apotlo. Nelitum jongsi pudamlo pulo tangte Dorsing Singnar abang ke Ahom atum kipu ason thakthak si anor pitha logot bhiu maga pu ason thakthak si alangli ke bang ahim pensi bhiu nangkandun pusi neli pu nangji. Athema kopi apotlo ma pulo tangte alangli abang ke opposition hejan jan BJP atum aphan pupe si nelitum BJP pen opposition hejan jan abang si alangli ke nelitum aphan nang-arbok rong. Lalo pulo tangte alangli abang ke soyong labang BJP lo pu nelitum pudamdet sitame henonelo. Lasi neli pudampo alangli sitame la nelitum aphan APHLC banghini kehaidun atum aphan nelitum aphan BJP a-worker pu nangpo abang ke neli kephin abang ke Dorsing Singnar aphan sitame neli kepinremlo. Lasi alangli sitame neliphan komantu pensi BJP akam klembom ma alangli sitame nelitum aphan lamvoi nangkepi thek nangji pusi nelitum kepudam. Athema nelitum abang ke ahok aphrang abang ke BJP ta hailo mene, kadoi ta BJP ta hailo mene, la ho hako ahut abang ke, hako ahut abang ke ASDC saidelo. Laso ahut pen abang ke, midak dak ahut abang ke 2014, 15 ningkan abang ke kalang do mene, kali do mene, sitame labang ke chepat chingki chethan pen le BJP lo akam lo pu abang ke jok chepune. Lasi alangli sitame sana pinremredet nangji, lasi neli ahin abang ke kethan pading-o-elo, lasi la Dorsing Singnar abang ke alangli thekser reset lapen ke inut a-candidate amonit. Lalo lapu langte grassroot level nelitum rong asor aphan nangkepinrem abang ke alangli abang ke labang ke keri-o abang kali, kethek-o abang kali pusi neli ahin pen sitame pinrem pen neli tame lasi lamtheng ton-ik-koklo, kardom. Ke lahelo, atumi abang ke 27 lo, alangli asonsi neliphan ta phone nangkor de la Dorsing Singnar de. Neli ke number ta chine, sitame alangli methang masi phone nangchekok. Bole neke Dorsing Ronghang kali, neke Dorsing Singnar ko, ik ho pu. Ta alangliphan ne arjulo si kopi apotlo ko nang, anuttin neke phone nangkor ke ko na pen la number ke lo. Lahai number along along pen ne collect si nangphan nangkekok. Oh, thik ase, nang nangkok lo melo. Sitame alang lason keningje alam abang ke lapu henlo je lake damtang dak LAMPS along, dak Phuloni LAMPS along kehai banghini ba hala puna BJP haidetlo pu. Alangtum laso, alang laso alam keningje abang ke lake la banghini kehaidun ta APHLC atum ke BJP a-workers lo abang ke lake alang abang ke angkur kave alam si keningje. Athema alang angkur kave alam keningje pu adim lahelo nelitum chinilo je alanglitum abang ke chepahaiji aphan alangtum ke election kethurdun kali. Athe alangtum ke BJP along pensi isi line dosi mat just la APHLC aphan kangthan nangji, APHLC aphan paremji aphan si alangtum nangkethurdun. Seta nelitum bor-idet sitame nelitum hailo banghini abang ke, seta la banghini angbong aphan ta alang nangkoidun abang ke BJP a-workers pu abang ke lake angkur kave alam lake. Lapen alang abang lason ningjedet nangji, alangli lason keningjelo pulo tangte lake nelitum APHLC pen abang ke ekdom lake khatang alanglitum Congress abang ke nelitum ke pinremlo. Lapen labangso alam abang ke alang chimunthi peme nangji. Je aphrang kedamtang ahut election hala 2002 pen Congress kehai ahut ko-an one dak 15 bosor alangtum cho abu ahut sitame Dorsing Singnar ke alang ke areng so lok muni mati. Hala Kamar Tisso arong Mensing Tisso ta thenglo. Ako Dhone Teron ta thenglo. Kopi apotlo pulo tangte lake hemipi apoisa kecho apotsi alang areng so. Apeng anta kailang Dhone Teron ketheng ke EM, Hemari Teron angno si kethenglo. Neli dolo, Hundor Ingti dolo, Lapen te ako hala kisuman leader atum do si angno ma abang si EM athengno si alangphan ketheng. Te kopi apotlo laso amonit la-an akeme rat pulote alang non leader ichu abang chetherak nangji mati. Anta chetherakre si non pini arni anta alang abangke Congress aphansi kepangtangdun. Anke tumi ta neliphan phone nangkoklo, chingki nangji pu. Chingki nang, nelo methang objection ave, chingki nang. Congress, BJP kado ta lake, ekdom lake all in the welcome to me. Mane nelong vang, ne lahai abangke neke nangchingki. Sitame, neke, but there is, I will be also that how to say, that is we also to can be believed. Neli asonsi pulo, ne jongsi keningje pulote, nangli ta isi alam abangke nangkroi nangji. Laso ikroi nangji alam abangke kopilo. Alang abang la-an a kethek, la-an akiri ret pulote alang Congress along jongsi doverji pulote dover non he. Ake non kopi pusi netum aphan nangjongretlo. A Congress, a BJP, ha konat a party, a hongkothon kopi pusi netum APHLC aphan nangjongretlo. Lahai ke lake pudamlo pulotangte lake BJP atum achamcha pusi pudamde neli ke. Athema pute latum an netum aphan nangpupe mati. Non kopi pusi Congress ta APHLC aphan kejong. ASDC ta APHLC aphansi jong. CPML ta APHLC aphan jong. KSA atum ta ko-an aro ke-ong neta sob APHLC aphan kejong lapulote lake alangtum amahang mi kavide pulo. Athe netum puison netum ingtangra. Netum APHLC ke netum khei longri apharman si klem. Ante alangtum kopi pusi ake non abangke la Sixth Schedule alam ke thana ra rinoi pu. Dorsing Singnar keningje abangke lake ante kopi pusi ante ho 1952 aningkan pen kopi pusi ante no autonomous state, no rest, no autonomous state, no rest pu. Kaita la 244A alam keningjerelo ante. Alangtum planglo ma ante. Lasi labangso alam ke thekthelo. Biren Singh ta un-elo. Khorsing Ingti ta un-elo. Non la Dorsing Singnar ke lake thang air ta berarti lake ini amonit lake la nesi senior lang ke mati ko. Dorsing Singnar aphan ke alang hemi pi apoisa me gari achinam chotlo. Pi air la dak nang dak ri nangpo. Ako laso alam to takai lang. Ako netum aphan la-an asong, netum la APHLC aphan nangpinrem, la nanglangrem ke di. Alangtum abangke JK nohok sitame alangtum la Congress kedo ke autonomous state alam pen lok si alangtum rat aphan kechongthui. Avi kecho. Ta netum pini arni ke netum APHLC atum netum ke bang avi choche. Rat akhei avi choche mati netum ke just si APHLC atum ke Sixth Schedule. Sixth Schedule aron abang ta alangtum chini nanglang. Alangtum chini ke matro la koson ho chapter 20 and 7 verse. La-an vet lake chini kali. Kepurhi atum do, netum ke non kepurhi mi atum, non ke ove mi atum kepurhi atum dopik. Alangtum lapen lok le ke-un-e lapu kali mati. Ta Sixth Schedule pu kopi aron ma alangtum chini. Kedamtang ko chuning kedamtang ahut tame hala Jugen Mohan atum ta vanglo. Hala dak abangke lake Sixth Schedule a-power ko-an schedule lo pusi media atum arjudunlo. Lake anu hinda arjulong-etlo. Lasi Sixth Schedule ke a-power dopik. Seta atibuk along lang pura plengsetlo. Ta chosok atum chosok thekthedetlo. Te umalo chosok thekthe ke. Congress, BJP nangdunkok pusi chosok thekthedetlo mati. Lasi Dorsing Singnar ason lam keningje abangke angkur kave alam abangke lam nangningjeri lapen itum APHLC pen lake ekdom mane alanglitum aphan abangke la netum pinrem. Lapen asong asong numar chuningrilo, la kaiketa la media atum aphan kehang ke, ekdom kaiketa la APHLC aphan jong kerver, jong-ever abangke heno. ASDC, CPIML, Congress, BJP, song pho throk amonit atum kechelang pen dak nangjongver abangke heno, labangke netum mo aphi ladak mo aphrang hako ason thaksi isi a-movement vang vangji. Lahai ke chepa rokadam nangne. Non amat abangke kopilo ante latum abangke pudamlo pulo tangte lake BJP aving. BJP atum tangka asap pipo, lahai pensi paningje tap tap paningje phru ingcham ason paningje rat. Lahai ke lake BJP a herilo mat, lake BJP a-through di pen mat. Dorsing Singnar aphan ta hoitu la non thu ke nang BJP aphan. Dak ilitum Phuloni nem chu kedamtang Paipai chiklo ingkoi Deobar arni election pathulo. Laso pathu tangdet pen ilitum kerem kehai ta angthek kado ta thekronglo. APHLC ke banghini pen la-an ke BJP atum si anghoi cherailo. Laso pen aphi si alangliphan phone kechingki pu akoi neliphan ta kevang ke lalo. Election det aphi lo he puthot ajo aphi si alangliphan ke phone number do tahai lo aphrang pen, amatsi alanglitum abang phone chingki amatsi neliphan alam ta nangli phone rok amatsi voice record charlunglok amatsi neli abang ta ining kejangje pen ining kosonsi lason le ahok he alam le koson pensi nangkekoi pon ma pu alangli Bongrung Sangho aphan ta neli ta ining ke-oi kangdit pen neli ta pini so klardak pen laso press meet along abangke neli ta pu alam ta paklang dakpo pusi neli ta enong lele tangka alam ke neli ta lasi nangchethan in. Ne sirkep alangliphan pulo 10,000. So tangka ke non ta nelitum yo etlo daksi. Neli ke tangka ta enlongle, alangli ta enlongle alam abangke. The alangli abangke hor pu kejunu arni puri chit ne pine amatsi alang abangke pang thak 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 pu ningdun thak ningdun pu la. Lasi kadokave aphan la nelitum la all la Karbi Anglong do-an atum aphan ta pachinilo je lake ahok kali. Enlongle atangka ke alangliphan ta tebok thap mate alangli ta hor kejun kangkrang pine kejunu arni puri chit amatsi alangli abang ta ningdun thap thak thap thak pu pen amatsi amatsi anong abangke ala Dorsing Singnar abangke voice record padokok amatsi nelitum aphan nongno kevan ason nangdokok nelitum aphan APHLC la rat chari nelitum ta khei longri chinghon laso aparty aphan ta alanglitum abangke nongno asonsi itum aphan nangvan rong. Lasi laso aputhak alang abangke neli ta klardak pen chethanlo je neli ta enlongle, alangli ta enlongle, neli kachini ateng te. Lasi laso aputhak alam abangke neli ta laso press meet along chethan kangtung ike kechethan klardak pen chethan ke neli ke lahenlo. Lapen ke keklem ta neli ke APHLC klembomji. Lapen kadokave nelitum la APHLC asong do-an atum anta nelitum ke laso abangke isivet dothipji. Isivet chesong ra pen neli isivet dothip nang pusi neli ke nanglitum kadokave la rat aphan ta neli ahin pen pachinilo. Longle, Teron Sangho abangke hala Dorsing Singnar abangsi alanglisi keningje. La neli abangke laphan abang poisa pi pu abang neli arjulongle. Athema neli Karnataka kedo thu aphrang neli Congress ai dunbom la neli halaso thu abangsi ho Karnataka poisa nang supply la Sanjeev Teron abang nelitum aphan. Oh, corona thu. Laso poisa kethanji pu amat alangli la Dorsing Singnar abang nangkarju pater tokpik lapen parlin parlo nangkarju amat neli ke kangri kangkrang amat lapusi thakdun tha, pu ke thakdun-ik amat. Laso alam pensi alangli abangsi nangpangdakdet. Laso alam-ik. Lasi non ta do alangli Babu Teron tame alangli chethan-ikpo. Alangliphan jong-iklo. Nangtum Congress mana thur nangtum align dunoi. Nangtum ala ASDC, CPM pe align dunoi. La APHLC ma paremo. Laso alam mati lake chini lasi laso abang nelitum pinrem pame alangli male ningje pu sitame. Alang abang nane ne pene pena pen klempo. Ala party atum than abang parlin phitpo. Lasi nelitum banghini akhai ke nelitum kehai dun ta kehai dun peme. Lapen nelitum amonit kehai ke, lake nelitum ke BJP a-workers kali. Lake nelitum ke APHLC dovet, lapen nelitum ke ansi ako chedan la, pen ansi nelitum ke un-an ke nelitum ke bor-i la. Lasi neli ke pini pen pudaklo, asong tin ta APHLC aphan nangpinrem ride.